Yut. Ah, kocoknya gelé. Pengantin ya? Gue tuh pengantin. Semua kan anak bajang-bajangnya juga. Iya, Pak. Akhir 17. Alah. Tapi ada. Ingetin lah, ini pengantinnya waktu Cendrawasih tuh, ini mau tuh kecil-kecil. Kecil-kecil deh. Jangan. Oh, waktu di Pura Segara tuh. Oh, ini anakku. Lah lima. Iya. Baru 11. Nah, ada. Aku nganggo anakku koné dadi wan-wannya. Wan-wannya. Kali itu paman waris sampai nanti. Oh, nah, karena kan api lah cepat. Ya, sepuluh sangsit gitu. Jadi, bengkel tetep sing baru. Berarti ini pura sudah tinggal. Oh, jadi pura dalem, eh. Oh, iya. Mungguing kawéntenan aji sastra Mahabharata punika. Aduh, saking peranan suci Ida Sang Maha Yogi. Kawéntenan jagat Idané sekadi pur buah suah punika. Aduh, saking Panca Maha Buta, minakadi pertiwi, apah, téja, bayu lan akasa. Yaning, yaning, yaning. Tuh, itu sih. Tapi selama kula basa sing ngene lain. Sing tawang. Oh, inggih. Atur uningayang titiang ri panedengin Kartika Masa. Rikala sasih ketiga, nampih sasih kapat. Ri kanjekané punika, Ida Sang Rama Déwa lunga macecingak ring widadangannyané. Akéh désa pradésa sané kacingak olih Ida. Kawéntenannyané dahat ngulangunin pisan. Kena 50 orang lebih. Aku jam 2, legongnya kan karena Ri sapamargin Idané wénten kacingak telaga sané ageng. Taler petirtan sané dahat mautama pisan. Oh, pantes nggak fokus dia. Ngerekam apa? Kau ngerekam apa? Ngerekam. Taler Ida Sang Rama Déwa manyingak tetamanan lan telaga. Nah, di Jawa begitu ini. SMP kelas 5. Oh, di BTN Permai. Taler tetamanan sané dahat ngulangunin pisan. Baru lepas. Lagi.